Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Доброго дня, дорогі друзі! Я вітаю вас в Кримському домі, і мене звати Алім Алієв. Власне, сьогодні я хочу, щоб ми пригадали смак кримського інжиру. Терпкий, ароматний, насичений. Саме такий, коли ти дочитуєш антологію «Кримський інжир», то ти відчуваєш його на губах. Власне, з 2018 року ми проводимо щорічно літературний конкурс «Кримський інжир». Це сучасна поезія, проза, переклади про Крим. А сьогодні ми з вами послухаємо тексти з цієї антології, які прозвучать голосами акторів, правозахисників, журналістів, співаків і письменників. Всі вони різні, але всі вони неймовірно та нестерпно люблять Крим. Ви почуєте поезію та переклади В'ячеслава Гука, Майє Сафет, Сергія Жадана, Сейре Кокче, Мар'яни Савки, Олесі Мамчич та Ельмаз Бахшиш. Це будуть тексти про свободу, боротьбу, радість, кохання та, звісно, про нашу батьківщину. Знають усі діти, як потрібно ревіти. Bizim qurnaz balalar ağlamaqta ustalar. Наприклад, шукаєш тата, який щойно сів читати. Oqumağa yerleşken babası arar eken. І каже 112 разів, ох, я б цукерочку б з'їв. Tekrarlay 100 000 kere, Maña bir şeker kerek. Якщо ж узятися за маму, то слід ревіти помалу. Yanaşırken anayğa пішла şınçıqlamağa. Головне спинитися, поки не взяла мама руки в боки. Tek qaçırma qararıñ, tamam olmaz maqsadıñ. На вулиці, де живу, я найкраще реву. İşte ben pek ağlavuqım, sabırsız sızlavuqım. Одне лиш не розберу, як переревіти сестру. Tek çare tabalmayım, Katâmnı ozalmayım. Şimdi Hanlar sarayını yoq etmekte, Zıncırlını delihane etken devlet. Özü bir kün yer yüzünden yoq olacaq, Qan-cesetke toyalmağan ükümet. Mefta hanlar iñlemekte yer tübünden, Yıqa, söke mekânımıznı yavurlar. Sile qadim örneklerin yüzünden, Mirasımızğa qast ete aramlar. Kirametler birer-birer sıdırıldı, Omurğalar qaldı qarlar altında. Eski devir tarihınıñ er unsurı bizim içün qıymetlidir altından. Bular tiyme, eski binalar öz-özüne topraq olur, degil, dediler. Hansaraynı yoq etmege tırışa, öz devletni deli hane etkenler. Коли стоїш під небесами зими, і небеса розвертаються і відпливають геть, розумієш, що жити потрібно там, де тебе не лякає смерть. Будуй стіни з водоростей і трави, рий вовчі ями і рови. Звикай жити разом з усіма день при дні. Батьківщина – це там, де тебе розуміють, коли ти говориш ві сні. Клади камінь при камінь, будуй свій дім на глині, на чорноземі тверді. Вибирай у землі з кишень вугілля й сіль. Кожен повинен мати дах для поминок і весіль. Потрібно мати місце, якого буде шкода. Вода чогось варта, якщо це питна вода. Коли справді шукаєш винних, то це не ми, це життя. Ми будували свої доми. Брила до брили, цвях до цвяха, стіна до стіни. Якщо можеш мене спинити, ну то спини. Але якщо хочеш, щоб мене тут не було, доведеться, крім мене, забрати й моє житло поближче до сонця, подалі від пустоти. Дерева будуть рости, діти будуть рости. На тютюновому листі виступає роса. Ми будували так, ніби вивершували небеса, мов упорядковували висоту, ніби словами наповнювали мову пусту, ніби повертали речам імена, до брили брила, до цвяха цвях, до стіни стіна. Голос сильним дається для співу, слабким для молитов. Мова зникає, коли нею не говориться про любов. Ночі не мають сенсу без темноти. Світи наді мною, чорне сонце, світи. Bizim evlerimiz nasıl qurula? Qışnıñ kökleri altında qalğanda, em olar aylanıp ketseler avlaqqa, sen añlaysıñ, tek ölüm qorquzmağan mekân lâyıq ayatqa. Divarlarnı köter ottan, samandan, Çuqur arıqlar qaz topraqqa. Kün-künden yaşap ögren er kesnen birlikte. Tüşündeki aytqan sözlerini añlasalar, Vatanım o yerde. Qoy evniñ temelini, pekit taşnı taşqa, Balçıq üstünde, qattı topraqta. Al kömür, em tuz, aç zemin cebini, İnsannıñ toy çalmaq ve añmaqçün olmalı yeri. Bir yeriñ olmalı, onıñle ayırıluv kederli. Suvnıñ qıymeti yükselir, suv olsa içerli. Qabaatlı soynı qıdırsañ, o biz degilmiz. Başımıznı kötermey yasaldı bizim evlerimiz. Obağa oba, mıh mıhqa, divarğa divar, toqtatıp istesen meni, toqtat da, al. Eger de meni ilimden quvmağa istesen, evimni de mennen berberlikte yoq etecem. Küneşke yaqınca, uzaqça boşluqtan terekler öser, balalar olur balaban. Tütüniñ yaprağı çıqtan yıltıray künüşte, qurğan evlerimiz mavı köklerge yetişe. Sankim yükseklikni tertipke qoydıq, quruğan tilni sözlerge toldurdıq. Ğayrıdan şeylerge berildi adlar, obağa-oba, mıh-mıhqa, divarğa-divar, küçlüge ses berildi yır içün, şikâyet içün, taqatsızğa. Sevgi sözleri coyulsa tilde, til mah ola. Qara geceniñ maiyeti qaranlıqta, qara kün töpümde parılday, töpümde yana. Малюнки на камені. Перші листки осінні, прогулянка містом, якого давно немає. Нас двоє у світі, скрипуче соло трамвая і очі примружені, карі і світлосині. Taş üstünde resimler, endi sararğan yapraqlar, yer yüzünde çoqtan yoq olğan şeerde kezinti. Dünyada tek ekimiz. Tramvaynıñ iñiltili davuşı ve qaverenkli açıq mavı baqışlar. Malünki на камені, ящерки срібна спинка, Люблю тебе ніжно і якось позачасово. Вітри розсипають волосся, все зафіксовано. На фото твій профіль, листя летить неспинно. Taş üstünde resimler, kesertki kümüş yıltıray, Sevem seni nazikliknen ve vaqıtqa bağlanmay. Yel saçlarnı külteley, foto er şey saqlay. Profiliñ ve yapraqlar üzülip uça toqtamay. Малюнки на камені, сонце в долоні тепле, Це згублене місто, застелене пелюстками. Нас двоє на світі, і пальці мої стискають пружні й холодні, міцні жоржинові стебла. Taş üstünde resimler, küneş sıcağı avuçta, Bu ğayıp olğan şerni çeçek yaprağı örtti. Dünyada tek ekimiz. Yorğunğa çeçekniñ qattı, tığız ve sılqın saplarını elim sıqıp tutmaqta. Людське життя повсякчасне, як дощовий потік, що проривається крізь решето покинутого гнізда. Самотній чоловік не владен стримати з гірких сліз. Розтрощені крокви забирає і несе у безвість вода. Це те, до чого він намагався звикнути, але не звик. Так хвора кров обіруч щосили хапається за поріз. Та в його очах шмат убогого неба, де лине птах, в його горлі крик, а в душі відчуження й війна. Так незагойною раною на відліг кривавить Крим, та розтрощена південна земля, немов вода кам'яна, де простір смолою старих сосен ущерть пропах, і гурт диких кіз блукає в горах у мареві крижанім. Зимної ночі він був із жінкою, душу долав уплав. Чув, як раз у раз судома пробігала уздовж хребта. Так навесні воскресав під розлогим дощем суходіл, і товклось у грудях серце, коли пив солоні її вуста. Проте вранці цілковито самотній із ліжка вставав і бачив, як уже сивіло волосся і замерзав виднокіл. Він узяв досвід покійного батька пізнавати світ. Однак час триває поти, поки тіло живе і тече ріка, допоки тяжке зерно лягає в землю рости зі жмень. Так Офелія стискає в руках квіти, зібрані для вінка, і уважно спостерігає в серпневому небі птахів політ, що перечекали в прохолодній церкві спекотний день. Ви почули лише декілька текстів з антології Кримський інжир. Але наприкінці в мене є для вас хороші новини. Перше, другу антологію Кримського інжиру ви вже зможете побачити цієї осені. І друге, готуйте свою поезію, прозу, переклади, бо ми оголошуємо третій літературно-перекладацький конкурс Кримський інжир. Корюшкендже. Побачимось!